Ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Apay ang nagadumatan tila ko ni Marito yung iti extension ti balay na, Kapitan. Ay nakitam ka di nga adu tila ko nakagawad. Naibagada kanya nga ado tila ko na. Isuan na panak naging lalabas iti balay na. Kaut agpaisaw tinakitak. Ay masapul ang masuro ti ordinansa ti barangay. Nga amin nga aglako dito kat agpermit. Dahita ko matikayat ko nga ibaga, Kapitan. Siya kada permit ka nga aglaklakaw. E dento, tawan kan kwa na. Ay sos naglalaingan nan ngay. Ay kasaritam ta umay mga iti permit na dito barangay hall. Ibaon ko ni Kuwarog ta iso timapan. Ang mga no apaan nak. Ang mumat ni Marito yang numaminsan. Saan na makaaw-awan? Kuwarog, inkaibaga kan ni Marito yang tao may mangala iti barangay permit na diti barangay hall. Nagpahiso ka di nga do tila ako na kagawad. Ado ti nakita ka nateng. Puwera pa'y dagiti groceries. Ada kano pa'y arak. Nakita yaw, apay adiwim bagaken ko na nga umay mangala iti barangay permit na. Liklikak lang amin ka ti makisindong bat. Ang mumata ni Marito yang numabinsan, ay, nalaeng aromasound. Alang araw, tamapan ko ibaga, kagawad. Maray, apay ang nagpalaod ni Kuwarog. Nakitak nga agsarsarita kayo, sakbay ang nagpalaod. Mapan na ibaga kan ni Marito yang, nga umay mangala iti barangay permit na. Taado dagiti lako na. Nakitak met idakan ni Pari Badong anapan ije bangkag da, Maray. Ay awan nga rod ati madanon ni Kuwarog, no kunam anapan daadwa iti bangkag da. Ay, wen, Maray. Nakitak ida adwa itay. Kasano ang masangon ni Marito yang taglako, kat makumikom ije bangkag da. Ayan na nga ni Marituyang. Apay nga di mo kadwa. Awanda mo ti balay tanggal. Sa bali mo ti aglaklako ijay. Na asino nga day tang aglaklako? Kabagyan da? Kunanamot nga agabang kano iti balay da tataba daw. Apay paglakwon dati sang nga ili dito barangay tayo nga awan barangay permit da. Imbagak iti lalaki nga umay mangalay iti barangay permit na. Ngam urayin na kanupay da tataba daw angkal. Ay imbag tayo may kaparay. Asino ti gangganda at iti balaya? Apay nga aglako adi pa yung nangala iti barangay permit na. Idi may kasla kakaasay pare. Nagpakpakaasay nga agabang iti extension ti balay may. Asino kaya dayjay? Turko kanaw tinagan na. Nga puta maasi kami kingkuha na. Pinagabang may pare. Masapol mi mo ti kwarta. Sa nagbayad mo tin iti daytoy abulan na. Ay amumot siguro ti ordinansa tayaw. Nga amin nga aglako ket agala iti permit na. Mala tayo bagak kingkuha na pare. Anya timbagakan ka day a Kapitan. Impagarup da alako ta tilako day nga agababang. Masapol amapan ka nung mangalay ti barangay permit. Nagadulakit din nga ang muda kita. Iso kumapay mo't apagabang ni Turko ditaw. Win nga raw. Ay, masuro na, mate. Latan nagtagtagaray. Imbaga latan amapan mangalan ni Turko ti barangay permit. Umapal da at taadda agab-abang dito'y balay. Siguro san magkidi asikat agbayad iti permit ni Turkaw. Ni Turko, mate. Ngam no adoonay ti bagbagada kin ni Turkaw. Ang mga no pumanaw ti kakaisuna nga agab-abang kadata. Dayta nga ro ti pakasuro na. Ay, yung mapal da siguro. Tawan agab-abang iti babalay da. Imbag ta nakita ta, Maray. Kabagyam ka di ti agab-abang ije balayaw? Apay aya at tila damdamagan niyaw may papan iti agab-abang kada kamay. Na, ay kwa ngamin, Maray. Saan tayo nga am-amuday dya a tao? Amangan no pagaramidan na kayo iti saan arumbang. Ay namaray, nasingpo ni Turkaw. Nadayaw, kan awan pa'y madi nga inaramid na kada kamay.
Naisumpay akanayon. Nasaya at mat nga rod no kasta. Nung ngamin maminsan kat adda agin si singpait. Ngam, adda gaya madi a record na. Nasaya at kada kami kuna manon. Iso asaan nyo ko mga ibirukan iti basol adi na aramay. Na, ay saan mat nga iti kasta, Mare? Maamak kami laeng, tagang ganaet ngamin jay tao. Umapal kayo kit di Day tatiamok. Ha? Di ta ka man langay. Ha? Na, adda ayadakas nga imbaga. Nakita nga agsarsarita kayo kan ni Marituyang itay. Ngam, kalat mo ta pinanawan na ka. Dinamag ko ngamin, no kabagyan dati agab-abang kadakwada, ang masuron matan. Apay kumamas ron. Anya nga, iti kasuron na. Umapal tayo kano, taad da agab-abang kankwana, idinto taawan kada tayo. Ay, unay kat ni Marituyang ngayon. Mangrugi nga tang agkabaw, iso akas jay. Ay, Jack ammo, Mare. Saan mat asigod akas jay? Iso nga rod nga imbagak amang rugi nga agkabaw. Tas sa bali mo taon, ti ugali na. Ay manong nga tati pag-abang tiganggana at kada paribadaw. Ay, saan kun adinamag? Tamangan no ibaga namanan nga apal ko ti makagapo. No apay nga agdamagak. Kasla nga min adda madingag parparik na kanyak maipapan iti dadya alalakay. Ay, uray siyak nga rod. Ay, saanak akampante iti dayja alalaki. Agdamagak tuman ka di paribadaw no agkita kamay. Saanan? Ibagadan tumanan nga umapal tayo. Oh! Day talaki din ti apalan kadakwada. Kagawad, kita mo ka di dito yung nakapost. Aw, Anya kumaday ta anak kapost ako nam. saan ka di akas to'y tiro pa di agab-abang di balay danan na tuyang? Nan, kita man day ta ibagbagam. Aw, at to'y tisilpon ka. Oh, kita yung mau. Ha? Nay. Isumad nga agpaysaw. Sa bali tinagan na. Ay ngam, karupro pa na launay. Birbiro kanda ka na, utado tilino ko na. Ay na, makita ko man ni Marituyang day ta a post. Ay, ibagak tuman kan kuhanan, wag kita kami. Ay wan, rumbang amaamuan na day ta abanag. Bagta na sabat ka na natuyang. Anya ka di man ang tibagam. Padaksin nyo man ang niturkaw. Nasaya at atao ni Turko kung na lang arudang. Ipakitak lang kada kayo tinakapos dito'y silpon ka. Oo. Anya dayta, kita man di bagbagam. Dahita, makita yung mati nakapaus. Birbirukin da, taado ka no tilino ko na. Pamadakas ladagita. Kumaan numaditi aramid na ijay balay. Saan mo? Ibagbagak lang, mate. At da kayaw no saan kayo nga ganad. Dayta ka tijak kayat kada kayaw. Agpapada kayo apagpupudutan nyo ni Turkaw. Saan miya pagpupudutan? Ipagpakitak lang kan ka, da ito'y nakapaus. Naawan sa balin nga ibagam. Agawid ka. Makadisturbo ka iti panagpampanunot ka. Anya ti imbaga ti nakasaritam iti silpon mo ba daw? Mapanak ka no iti balay ti kasinsing ka. Taag nga ngabit kang patay. Ngumsyak ka no ti awagan na. Ha? Agnangabay? Apay, masakay? Nabayag ka no nga agsaksakit. Malaing kang rudan. Ang kano ka ngay nga agaway. Ay, yakam mo Di nakto awagan. Tawan ti signal ijay. Di ka nga rud agbaybayag ijay tawan kadwak ijay bangkag. Ado ti mula ta ijay amasapul amagaikan ti aglawlaw na. Saan ka ngagdanag? Sanak ngagbayag ijay. Nakita mo taping manaw ni tata ba daw? At dapay basit abayong na. No adda bayong na. Kaawatan asumagmamano nga aldaw na iti papanan na. Siguro nga antay. Ang mga no adda mapan na pasyarin na kabagyan na.
Awan nga rudan ti kadwa ni Marituyang ija bangkag da. Anya pa ingay. Ang nadamat ki di kadwa na ije balay da. Di agab abang. Ngam no iti aldaw, panawan ni Marituyang ti lalaki ija balay da. Una, taglako kat nga raw. Adamot jeep alimabas. Kasla naggapo ije batog da Marituyang. Limabas la siguro, kapitan. Awan samot ni Kaba daw. Adan sa kanuna panan na. Tila ang ganggan na ti kadwa ni Marituyang di tabalay da. Ngamno iti aldaw, jay laang ganggan na ti adda iji balayda. Malagip ko gayam. Pudno nga tate na ipos akong kunan ni Kwaraw. Anya ti ammo tayo nga kapitan. Akas itinakuna ni Marituyang ka nasingpet kanumat. Nadayaw ako na. Ada-kadakwada daytan takabalay damat. Di damat kayat ti dumngeg iti maibaga kadakwada. Na, apay ngay anak kalukat ti balay. Kun, awan matandag iti lako ni Turkaw. Ay, mapanak man di taunag. Ay na, apay ngay. Ayawan mo tantitibay. Kun kasta mo tantiripmay. Ay, mapanak iti kwartaw. Ay na, nakalukat ti basit akahon nga ayan ti tawid ko nga alahas. Ay kitaak man. Ay, awanan dagiti alikamon ka nalahas ka. Ay, masapul nga ibagak day tawkin ni kapitan. Ay, ape akas kala na uraman. Anyaya, ti parikot mo. Ay, awanan dagiti alikamon may maray. Awan ka din ni kapitan. Ay, awan. Ada meeting na ija ilay. Agure ka. Ay, ako nam nga awan dagiti alikaman yaw. Awan dagiti alikamon kan alahas kaw. Agraman na jay ator kaw. Anya? Ne, kasano ana pasamak? Aguray ka. Wan, adda nagapo dita ayan nyo amay sa ajip itay. Amang ano inlugan day jay dungdungwam nga agab-abang ijibalayaw dagiti gamit kan alahas mau. Nagkuna adong-dongwak jay sinalbag nga agtatakaw. Nay, anya ti mapaspasamak di tao inanatuyang. Ay, darasam takamatom di agtatakaw, kwarawg. Sino nga agtatakaw? Anya ti tinakaw na. Dagiti alikamon kan alahas kaw. Inalalaki di da di atur kaw. Tawanan di simang petak anaggapoy di bangkag. Anya? Dimit ko na yaw, anasingpat ka nadayaw day di aturukaw. Kaslakas jay ata na isam. Ang saan magayam. Ay sinalbag na di atur kaw. Alain kakamatan ko na lang rudan. Anya ngay tigunggunan na tatricycle mau. Sa dino kumangay ti pangkamata. Diyo pa'y amo ti lugar na. Kano sa dino tinangipanan na kadagiti alikahaman yaw. Idi ngamin ibagbaga kat impeteng mo ti rason mo. Anasingpet ken nadayaw jay tao, maray. Kas jay kadilatan. Kasano ngayon dagiti alikamon kan alahas kaw. Ay, kasanupay ita amasarakan tayo ngay, Marituyang. Padasem amapan ipablater iti pulis. Bareng masarakan da jay tao. Kasano ko mga rod maribanang. Di nantupay amon no anya ti hosto anagan kan lugar na. Ay sinalbag da di atur kaw. Awanon dagiti lako na. Agraman day jay ngaglaklakaw. Iso, asaan ka nga agtalek adagos iti ganggan na et. Uray ko nam akasla na singpert. Oh, kitam ita tinapasamak. Ay, Ay kasanupay itangay amabawek dagi jay. Agtalek ken agpaabang kakadipay iti di mo am-am Marituyang. Ay saanan maray. Uray nasing patakit kita unday di tao.
Saan magkayam, ha? Ag tatakaw magkayam dadya sinalbag. Ay, Diyos kay, makita ko matapang pang-urang! Anya, isakit yo ka di pa iti kung kunaywa na singpait kan nadayaw. Ay, saanan ko araw. Maala kadwaan na amang kiday. Tamapan ta ibaga iti pulis. Ta sayang mo dagiti alikamon kun alahas ka. Iswa manipo dita. San kayo na basta agtalag iti ganggan na ita sumangbay di balayaw. Wen ko araw. Tungpalin kayo akabaranggayak. Iso akadwaan na kun na. Tamapan ta iti pulis. Sige, tay ladawam ti itsura day di ataaw. Kan ibagam tinagan na aturkaw. San tayo pa'y nga amaw? No pudno aturko tinagan na. Ay, wen nga raod. Naikanak iti leksyon. Saanan na maulay. Ay na to yang. Saan nga amin anaisam a tao ket nasaya. Nalaing agpamarang dagiti managdakdakas. Ala sigay! Ditan tinagibusan ti sabalipay aparang! Dito'y drama tayo, Kapitan Inteng. Insurat para iti radyo ni Steph Meron Nalika. Ken iti direksyon, Virgie Puclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joper Anas Basit. Sound effects, June Red. May sabay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyamat kami, iting kay panagdangan.